Nasi goreng termurah sekali masak sebaskom. Nah ini dia guys, salah satu pecah paling murah di kota Medan. Kali ini kita lagi pengen makan nasi goreng pecahnya. Ini pas banget lagi dimasak, jadi bakalan panas-panas pasti sedap. Pilihannya selain nasi goreng ada mie, bihun, atau juga kue tiaw ya. Kenapa sih dinamain pecah? Ya karena memang simple aja, cuma nasi, bumbu, ditambah daun bawang, wortel, dan sedikit telur. Kalau kalian mau request goreng telur atau komplit juga bisa ya. Untuk seporsi nasi goreng pecah harganya cuma Rp7.000. Gimana? Murah dong? Ayo gaskan. PT Tancap Ani, Komplek Asia Megamas. Thank you.